Ханнык да кэмнэргэ олорбуппут иһин эдэр көлүөнэни иитии боппуруоһа дьоһун суолтаны ылар. Аныгы кэм ураты көрүүлээх оҕотун, ыччатын, үтүө киһи гына иитии саҥа көрүҥнэрин буларга, сайыннарыыга үлэлэһэр уопсастыбалар үгүстэр. Оҕо хамсааһынын бастакы кэрчик кэмнэрин эргитэн көрдөххө, аан бастакы пионерскай тэрилтэ 1922 сыл ыам ыйын 19 күнүгэр тэриллибитэ. Бу кэмтэн ыла бүтүн дойду үрдүнэн пионерия сайдан киирэн барбыта. Кыһыл хаалтыс, пилотка, кытыаста умайар кутаа уот бу барыта аҕам саастаах дьон ойор-тэбэр оҕо саастарын, оскуолатааҕы сылларын умнуллубат кэрэ кэмнэрин кытта ыкса сибээстээх. Үөһээ Бүлүү улууһугар маҥнайгы пионерскай этэрээт 1927 сыл кулун тутар ыйыгар Куорамыкы сэттэ кылаастаах оскуолатын иһинэн тэриллибитэ. Пионерга ылыллыбыт 9 оҕоҕо кыһыл хаалтыс баайбыттара. Дьэ итинтэн ыла сотору-сотору этэрээт мунньаҕа ыҥырыллан, пионердар үгэстэрин уонна сокуоннарын үөрэтэн саҕалаабыттара. Пионердары сырдыкка угуйар бас-көс дьон баһаатайдар буолаллара. 20 сыл кэриҥэ пионер баһаатайынан үлэлээбит РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Елена Алексеевна Егорова өр сыллар устата кичэллээхтик уура сылдьыбыт аалай кыһыл хаалтыһын ылан ол кэмнэри сылаастык ахтар. Бастаан соҕотох пионер баһаатайа этим. Ол онон инньэ гынаммын буоллаҕына бу 800 туохха пионердэри кытта соҕотоҕун үлэлээбитим уонна буоллаҕына онно эбии өссө октябренектэр киирэллэр этэ. Октябренок буоллаҕына начальнай кылаас оҕолоро бука бары октябренок буолаллар, холобура буоллаҕына кинилэр үһүскэ первый кылаастан үһүс кылааска дылы октябренектэр, онтон үһүс кылаастан дьэ пионерга киирэргэ бэлэмнэнэллэр этэ. Оччолорго оттон пионерскай тэрилтэни халайан олорбут тэрилтэннэн буолар этэ комсомол. Комсомол оройкома быһаччы халайар этэ. Инньэ гынан туох баар үлэбитин-хамнаспытын барытын ол кинилэри кытта сибээстээхтик үлэлиир этибит. Оттон оскуола комсомольскай тэрилтэтэ биирдии очередной отрядтарга очередной баһаатайдарынан сыстан үлэлииллэр этэ. Онно буоллаҕына холобура кинилэр бу оҕолору пионерга киирэргэ бэлэмнээ, бэлэмнээһин диэн, кинилэри бу араас мероприятиеларга кытыннарыы диэн туох баара бука барыта бу ол комсомолецтарынан уонна старшай пионердэринэн ыытыллаллара. Дружина Зоя Космодемьянская аатынан ити Советский Союз геройа аатын сүгэр этэ. Инньэ гынан буоллаҕына Зоя Космодемьянская туһунан элбэхтик бу бэсиэдэ оҥоһуллар этэ уонна ол Зоя Космодемьянская дьоннорун, аймахтарын кытта бу холобура ийэтэ баара оччолорго ол ийэтин кытта суруйсан элбэх материалы ыламмыт бу герой туһунан элбэҕи билбиппит. Ити курдук дьэ үлэлээммит холобура мин Зоя Космодемьянская мааматыгар Москваҕа бара сылдьараммын бу тиийбитим Зоя Космодемьянская маамата Любовь Тимофеевна командировкаҕа баран хаалбыт этэ Кореяҕа. Корейская Зоя диэн онно эмиэ биир ол хаҕына Кореяны кытта эмиэ туох буола турар этэ сэрии буола турар этэ ол бэйэлэрин ыккардылара онон буоллаҕына онно баран бу эмиэ дьоннору кытта көрсө сылдьар этэ ол ким Зоя Капитянская маамата инньэ гынан кыайан көрсүбэккэ кэлбитим ол гынан бараммын сурук хаалларбытым ол сурук хаалларбытым быһыытынан кини оҕолорун туһунан ахтыы уонна оҕолорун хаартыскаларын ыытан биһиэхэ элбэх материалынан көмөлөспүтэ ол хаҕана ити оннукка манныкка туохтааһын диэн атыннык эттэххэ чэ дьиссипилиинэни кэһии диэн игин диэн вообще суох буолар этэ диэххэ наада. Оттон билигин даҕаны оҕолор оннуктар ол гынан баран буоллаҕына оттон билигин холобура пионерскай тэрилтэ баар эбитэ буоллар арыый аҕай оттон атын соҕустук үлэ барыа этэ оттон билигин буоллаҕына билигиҥҥи да үлэ куһаҕан диэбэппин но ол гынан баран буоллаҕына направлениета билигин атын буоллаҕа дии. Билигин ити саҥа оҕо тэрилтэтэ тэриллибитэ сүрдээх үчүгэй, үөрүүлээх боппуруос. Оттон урут урукку олох ирдэбилинэн урут эмиэ үлэлээбиттэрэ, но ол гынан баран билигин олох уларыйан, билигин сайдыы өссө өссө сайдыы баран бу билигин маннык үлэ оҕолор тэрилтэлэри үлэлээн эрэриттэн биһиги үрдээн үөрэбит. Уонна дьэ итинник. Кытаатыҥ, дэлби үлэлээн хамсааҥ, аныгы бу эһиги сайдыылаах үйэ оҕолоро өссө күүскэ үлэлиэххит, өссө дириҥэтэн, чиҥэтэн үчүгэй үлэлэри ыытыаххыт диэммит биһиги эрэнэбит уонна үрдээҕин үөрэбит маннык тэрилтэлэртэн. 1972 сыл ыам ыйын 19 күнэ Катя кыыс хаһааҥҥытааҕар да долгуйан, пионер андаҕарын тылыттан тылыгар үөрэттэн, ыра санаа оҥостубут күнэ тиийэн кэлэн, пионер диэн үрдүк ааты сүкпүтэ. Бу күн төһөлөөх элбэх төлөннөөх сүрэххэ умнуллубат түгэн буолан хаалбыта буолуой? Вступая в ряды пионерской организации имени Владимира Ильича Ленина, перед лицом своих товарищей торжественно обещаю горячо любить свою родину, жить, учиться и бороться, как завещал великий Ленин, свято соблюдать законы пионерии. Пионерга киирэрбитигэр Ленин төрөөбүт күнүгэр пионерга киирэр этибит уонна пионерга киирэрбит пионерия күнүгэр ыам ыйын 19 күнүгэр пионерга киирэр этибит. Онно дьэ биһиги пионерга киирээри сүрдээҕин дьэ үөрэхпитигэр кыһалын онно этэллэр этэ пионерга киириэххин баҕара буоллаххына туох баар өттүнэн барытынан үчүгэй итиллээх оҕо буолуохтааххын диэн үөрэххэр үчүгэй буолуохтааххын диэн дисциплинэлээх буолуохтааххын диэн оскуола үлэтигэр активнай кыттыылаах буолуохтааххын диэн дьэ ол иһин дьэ онно пионерга киирээрибит күнү быһа бэлэмнэнэр этибит. Дьэ үстээх буоллахпыт үспүтүн суох гына хатаан отличница, хорошист буола хатааммыт дьэ пионерга киирээрибит. Кытаанах бэлэмнэнии буолар этэ. Дьэ уонна пионерга киирэрбитигэр үрдээх улахан маннык комиссия талааччы биһини пионерия киирэбит дьэ боҕо киирэр пионерга боҕо үөрээр үчүгэй эбит, боҕо оскуола активнай кыттыылааҕа эбит, онон дьэ пионерга киирэҕин диэн пионерскай галстуккун дьэ бэлэмниигин диэн. Дьэ аны пионерскай галстукпутун ылан бараммыт наһаа ынырыктык үчүгэйдик олох тутаммыт, дьэ туох да өтүүктээн хайаан олох ыппыраастык идьээдьэр буолар эбит. Ол пионерскай хаалтыһы кэппит оҕо дьэ туох да үрдээх олох бэйэтин ынырык үчүгэйдик олох били оскуолаҕа бастыҥ лидер курдук сананар этэ. Ол хаҕана аны буоллаҕына бу пионерскай тэрилтэлэрбит именнэ Владимир Ильич Ленин аатынан Надежда Крупская аатынан үрдээх элбэх улахан дружиналар үлэлииллэр этэ. Мин онтон оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын бэйэм үрдээх активнай этим, инньэ гынаммын элбэх ити туохтарга оскуолаларга пионерскай тэрилтэлэргэ туох дружина председателэ буолар этим. Уонна ол кэнниттэн була ити дружина кэнниттэн аны туохтар диэн баар буолаллар да звенолар диэн бааллар, звено этэрээттэрэ диэн баар буолаллар. Олор буолана аны пионерскай тэрилтэлэрбэ хас биирдии тэрилтэ барыта ааттаах буолар. Ол ааттар барыта буоллаҕына именно сэрии сылларыгар герой пионердар ааттарынан буолаллар этэ. Аттаах буолаллар, дьэ уонна ол туохта звенолар кардылара үрдэ элбэх күрэхтэһиилэр буолаллар этэ. Аны 19 майга именно пионерия күнүгэр дьэ сүрдээх улахан олох костер буолар. Оскуоланан бары таах пионерскай тэрилтэлэр таххаммыт онно сүрдээх улахан костер матаммыт онно күрэхтэһиилэр бөҕө, речевка этиитэ бөҕөтө буолар этэ. Уонна дьэ туох да дружина, смирно, равняясь тем дьэ үрдээх улахан команданан ким да тыыммат онно олох туох да бары смирно тураҕын. Уонна дьэ к борьбе за дело коммунистической партии всегда готовы диэтэхтэр дьэ бары туох бары пионерда бары дьэ туох да ынырыкта бар тэбис тэҥҥэ всегда готовы диэн олох ынырыктаах үчүгэй мероприятиялар буолаллар этэ. Именно эти Владимир Ильич Ленин төрөөбүт күнүгэр улахан мероприятиялар буолааччылар Надежда Крупская төрөөбүт күннэригэр үрдээх үчүгэй мероприятиялар буолааччылар. Ити кэмнэргэ онтон ити пионерскай тэрилтэҕэ мин ото ити бэйэм эттим итинник наһаа үрдээхтик үлэлээн наһаа сөбүлүүр онон бэйэм баһаатай булукпун баар этим. 4 сыл анараа өттүгэр биэрбит андаҕарын тутуһан, Екатерина Спиридоновна олоҕун оҕону кытта үлэлэһиигэ анаан, күн бүгүн Үөһээ Бүлүүтээҕи Тускул оҕо киинигэр таһаарыылаахтык үлэлиир. Пионерскай тэрилтэлэргэ холобура оҕолор иимэннэ оҕо бу олоххо бэлэмниилээх буоларыгар бэйэтин иннигэр дойдутун иннигэр холобура чиэһинэй киһи буоларга холобура үөрэтэллэр этэ пионерскай тэрилтээх холобура боҕо холо пионер киирдэҕинэ боҕо үөрэҕэр үчүгэй булуохтаах үчүгэй дисциплинэлээх буолуохтаах бэйэтин нэһилиэгэр хойут аны били пионер кэнниттэн хомсомолго киирэллэр этэ буоллаачы онно холо хомсомол буллаххына эмиэ үрдээх биир эмиэ улахан туох курдук буолар туох курдук диэн эппиэтинэс курдук буолар. Инньэ гынан бу оҕолор пионертан комсомолга үүнэннэр бээлэрэ дьэ нэһилиэктэригэр, улуустарыгар үрдээх бэриниилээх дьон буола улааталларыгар холобура ситиһэллэр этэ. Онтон урукку пионерияны уонна билиҥҥи бу оҕо хамсааһынын маннык тэҥниир буоллахха, билиҥҥи оҕо хамсааһына буоллаҕына саҥа технологиянан үлэлииллэр. Холобура, саҥа программаны холобура ыланнар үлэлииллэр уонна былаана билиҥҥи үйэ били тугунан сайдыытынан бу оҕолор холобура бу туохтар оҕо хамсааһыннар үлэлии олороллор. Сэбиэскэй Союз үрэллээтин кытта 1990 сылтан саҕалаан Пионерскай тэрилтэлэр сэбиэттэрэ оҕо уопсастыбаннай түмсүүлэрин сэбиэтигэр кубулуйбута. Манна Үөһээ Бүлүүлэр эмиэ туора туран хаалбакка, биир бастакынан Тускул оҕо киинин тэрийэн, оҕо хамсааһыннара үлэлэрин салҕаабыттара. Киин иһинэн үлэлиир түмсүүлэр салайааччылара оскуолалар икки ардыларыгар доҕордоһуу сыһыаны олохтуурга, патриотическай өй-санаа, быһыы-майгы культуратыгар иитэргэ, оҕону интэриэһинэн көрөн сайыннарарга дьулуһаллар. Билигин улуус үрдүнэн 34 оҕо уопсастыбаннай хамсааһына баар. Кинилэртэн биир бастыҥнара Тускул оҕо киинин иһинэн тэриллибит Сомоҕо оҕо хамсааһына буолар. Кинилэр ылыммыт тосхоллорун сүрүн соруктарынан оҕолор түмсүүлээх буолууларын ситиһии уонна уопсастыбаҕа туһалаах киһи быһыытынан сайдан, киэҥ эйгэҕэ тахсалларыгар көмөлөһүү буолар. Биһи ыытар программабыт сүрдээх киэҥ. Бу барыта именно буоллаҕына бу орто сүһүөх оҕолоро били олохторугар олохторун олохторугар туох эбит суолу-ииһи булалларыгар диэн кинилэр личность быһыытынан хайдан тахсалларыгар барыта туһуланан ыытыллар. Онон буолла бу ыытыллар мероприятиялар бары хас биирдии мероприятие ис улахан суолталаахтар. Уоннаттан бу туох 2013 сыллаахха холобур Саха Республикатын президена Ил Дархаммыт Егор Афанасьевич Борисов бу өйөбүлүнэн үлэлиир Дьулуур оҕо биир кэлим тэрилтэтэ тэриллэн үлэтин саҕалаабыта бу эмиэ сүрдээх үчүгэй. Биһиэхэ буоллаҕына бу подпрограмма быһыытынан биһиги бу үлэлэтэ олоробут маны. Онон буоллаҕына ити программанан биһиги холобур мин бу оскуолаларга программаны уже үөрэтэн көрөн араас семинардары, совещаниялары ыытаммыт уже организатордар бары уже бу программанан үлэлии олороллор. Оскуолаларга үстүү сүһүөҕүнэн арахсаннар билигин оскуолаларга единое детское движение галстугун кэтээһинэ бара турар. Ол курдук биһиэхэ Үөһээ Бүлүү улууспутугар Балаҕаннаах сүрүн оскуолата, Үөһээ Бүлүүтээҕи Март Трофимович Егоров аатынан орто оскуола, Дмитрий Спиридонович Спиридонов аатынан орто оскуола, иҥ курдук Үөһээ Бүлүүтээҕи республиканскай лицей-интернат школалара холор билигин единое детское движение галстуктарын кэтэ олороллор. Бу буоллаҕына үрдээх оҕолорго хуолталаах. Онон буоллаҕына бу программа хаҥа ылыллан бу хахахирин оҕолоругар үлэтин саҕалаан эрэрэ сүрдээх биһиэхэ кэрэхсэбиллээх уонна бу именно оҕоҕо бу иитэр үөрэтэр үлэҕэ улахан суолталаах. Онон буоллаҕына ити үлэни биһиги холобур улууспутугар күүстээхтик ыытан үлэбитин саҕалаан эрэбит уоннаттан элбэх оскуола бу программаны ылынан уже үлэтин күүстээхтик саҕалаан эрэллэр. Оннуттан Этиэтибит, холобур, биһиги биһиги улууспутугар ити кэрчиктэринэн араас элбэх мероприятиялар бөҕө ыытылла тураллар. Бу Единое детское движение хайдыытын программатын нөҥүө араас элбэх республиканскай билин семинардар баран эрэллэр, араас республиканскай сбордар баран эрэллэр. Бу барыта именно эти Единое детское движение олоххо киириитигэр суолталаах мероприятиялар. Улуус бары оскуолаларын хамсааһыннара бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса сибээстэһэн, уопуттарын атастаһан биир сомоҕо буолан үлэлииллэр. Манна сыллата ыытыллар лидердэр оскуолалара диэн улуус бары оҕо хамсааһыннарын бииргэ түмэр тэрээһин улахан суолтаны ылар. Быйылгы көрсүһүүгэ 120-тэн тахса оҕо кытынна. Тэрээһин чэрчитинэн психологическай трениннэр, өрөспүүбүлүкэтээҕи дьулуур оҕо биир кэлим хамсааһынын үлэтин билсиһии, Ону тэҥэ «Будущий дипломат» өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэххэ алтыс миэстэни ылан, океан лааҕырга барар путевканан уонна Россия эдэр лидердэригэр кытта барарга сертификатынан наҕараадаламмыт улуус бастыҥ лидера Юра Борисовы кытта көрсүһүү буолла. Бу билигин лицейбытыгар туох баар 311 үөрэнээччигэ барытыгар Единое детское движение программата билиһиннэриэхтээхпит. Ол билиһиннэрдэхпитинэ Единое детское движениеҕа өссө элбэх оҕо киириэҕэ диэн. Бу ол аата көрөрүн курдук үс эрэ сыл буолла уонна бу үс сылы быһа сылтан сыл оҕо элбээн-элбээн иһэр. Онтон уже эһиил биитэр 2-3 сылынан туох баар Саха сирин үөрэнээччилэрин барытын хабалыныахтаахпыт. Билиҥҥи сайдыылаах олоҕу кытары тэҥҥэ хаамсарга, саҥаны-сонуну билэргэ, бэйэ-бэйэни кытары түмсүүлээх буоларга маннык тэрээһиннэр үөскүүллэрэ улахан иитэр-үөрэтэр суолталаахтар. Ону түмсүү чилиэннэрин сайаҕас санаалара, икки былааннара да туоһулууллар. Бастаан сомоҕо хамсааһыныгар мин сэттис ахсыс кылааска киирбитим. Уонна тугун школа лидеров бу маннык школа лидеров мероприятие кэлэн кыттыбыппыт. Онно Саргылана Лукична биһигини талан ылбыта. Онтон бастакы председатель Осипова Зина ол кэнниттэн третья школа Юрий Николаевич Прокопьев аатынан школа Николаева Мария этэ. Ол кэнниттэн миигин талбыттара. Уонна бу сомоҕо хамсааһына бэйэтэ туспа бу мероприятие бөҕөтүн ыытабыт. Уонна бу билигин осенняя школа лидеров буола турар. Бу осенняя школа лидеров оҕолор лидерскэй хаачыстыбаларын, организаторскай способностарын уонна тэрийэр салайар дьоҕурдарын сайыннарар. Самоуправление заявка бербитим. Юра Борисов заявканы берер диэбитэ. Аны хас уонтан тахха оҕо заявка биэс оҕону буттар. Онтон биирдэстэрэ буолбутум. Лицейгэ киирэрбэр бэйэм талаһан киирбитим, тутарсан. Бэйэм баҕабынан тоҕойон үөрэхпэр кытаатыахпын баҕарабын. Деревняҕа үөрэнэн туһа-туох диэппэ, а так үөрэтэллэр үөрэтиэхтэрэ да уонна элбэх билиини ылабын буо. Элбэх урок үөрэнэн, дополнительно үөрэнэн, өссө араас күрэхтэһиилэргэ чугас сылдьабын. Осенняя школа лидеров диэн оҕоҕо биэрэрэ диэн маннык үөрэтэрэ элбэх баай эбит. Биһи элбэх баай хаҥаны биллибит диэххэ сөп. То маннык бу мероприятиелары сайдан иһэригэр баҕарабыт. Бу лидер школы диэн оҕону активнай, кыбыстыбат буолууга дьону кытта тэҥҥэ сылдьарга үөрэтэр. Не позволяй своей мечте оставаться только мечтой. Ааспыт үйэ бүтэһик сылларыгар диэри түөстэригэр Ленин значоктаахтар, аалай кыһыл хаалтыстаахтар, пионер күнүгэр оттуллар кутааны ама умнар үһүлэр. Ол үтүө киһи Ороһу оскуолатын үөрэнээччилэрэ, ыччаттара күн бүгүҥҥэ диэри харыстаан илдьэ сылдьаллара хайҕаллаах. Урукку көлүөнэ били пионерскай тэрилтэ курдук эмиэ үс көлүөнэннэн үс сүһүөҕүнэн арахсан үлэлиирэ сүрдээх удобнай эбит. Онон буоллаана биһиттэн бу Ороһорт оскуолата пионерскай тэрилтэтин ыспакка кэлбитэ. Онон буолана ити үгэһи билигин даҕаны тутуһаммыт үлэлии олоробут. Хөп, онон буолан ити пионерскай тэрилтэ эмиэ төһө даҕаны бу ааспыт көлүөнэ көлүөнэ үлэтэ бу үлэтин сырдаппытын иһин биһиги ити үтүө үгэстэрин бу билигин даҕаны туһанаммыт билиҥҥи үлэбитигэр туһана олорорбут сүрдээх туһалаах дии саныыбын. Уонна бу Дьулуур оҕо тэрилтэтигэр биһиги оскуола эмиэ биэһүнчэ оҕону киллэрэммит үлэлэтэ олоробут уонна бу ахсынньы бэһис күнүгэр эмиэ бэйэбит улахан сборбутун ыытаары тэрийэн олоробут эмиэ 15 оҕо итиннэ киириэхтээх. Сөп. Онуттан оҕо тэрилтэтэ диэн оттон оҕону хаһан түмэр. Бу иитэр үлэҕэ наһаа улахан көмөлтөлөөх, көмөлөөх дии саныыбын. Оҕолор биир санааҕа, биир ырыаны ыллыыллара даҕаны, бииргэ сылдьаллара даҕаны сүрдээх үчүгэй. Ол курдук ыйга үстэ холобура бу биһиги оскуолабыт ити оҕо тэрилтэтин хамсааһынынан улахан маассабай мероприятиелары ыытар былааннаах ыыта олорор. Тунус школа оҕото почти барыта итинник бөлөхтөргө киллэрэ сатыыбыт. Начальник класс оҕото барыта саһарҕаҕа сылдьар. Уонна бэйэлэрэ эмиэ туспа итинник речевкалаахтар, ырыалаахтар эҥин. Уонна бу орто сүһүөхпүтүгэр эмиэ ити пионерскай тэрилтэннэн бу бииргэ биир дойдулаахтарбыт олохторун үөрэтэр, генераттарын үйэтитэр сыаллаах үлэлииллэр. Онтон ол курдук холобура Гольдеманскай ааҕыылары уонна Тубуруковскай ааҕыылары биһиги оскуолабыт тэрийэн уже традициялар буоллулар. Уонна кэнники даҕаны выпускниктарбытыттан иһиттэхпитинэ итинник пионерскай тэрилтэ, итинник тэрилтэ оҕо тэрилтэтэ үлэлиирэ бу оҕоҕо наһаа үчүгэй өйдөбүлү хаалларар эбит диэн. Маны тэҥэ урукку үтүөгэстэри тутуһан Үөһээ Бүлүү улууһугар оҕо хамсааһыннара аҕам саастаах уонна кыаммат-түгэммэт дьоҥҥо муус киллэрэн, мас хайытан, онтон да атын үлэлэргэ күүс-көмө буолаллар. Кырдьаҕас дьоҥҥо оттон төһө кыалларынан көмөлөһө атыыбыт. Бу бу үөрэх хаалыныгаттан бүгүн уже үһүс тахсааммыт оҕолору кытта. Бу иннэ Саевна Маргарита диэн эмиэ оҕотохтуулар кырдьаҕас бабушка тиэмит эмиэ күүс-көмө буолбуппут мас саһааннаан мас хайытан. Бу билигин онус он бирис класс үөрэнээччилэр үлэлии сылдьаллар. Обычно онус он бирис тохсус класстар буолта тахалны үлэлэһэллэр. Оттон сүрүн үлэбит мас муус үлэтэ буолар. Так билигин үлэ үлэ аҕыйах төһө улахан аҥаар дьон барыта уже газтаах аҕыйах киһиэхэ бу маһаны оттонор. Сүрүн үлэтэ буолар. Хаар күдьээнэ ин Павловна тиийдэхпитинэ туох этэллэринэн үлэлиибит, тугу этэллэринэн. Марк Егоров аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи иккис нүмердээх оскуолаҕа өр сылларга үлэлээбит бэтэрээн учуутал Дмитрий Яковлевич Федотов урут бэйэтэ эмиэ маннык үлэлэргэ үгүстэ сылдьыбыт буолан, оҕону аҕам саастаах дьону ытыктыыр, кыаммакка көмөлөһөр, амарах дууһалаах, үтүө санаалаах буолар кугуйар хамсааһын симэлийэн хаалбакка салҕанан иһэриттэн үөрэр. Тимуровскай хамсааһын билиҥҥэ дылы баара үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ, сэбиэскэй кэмҥэ ыччат Оҕо, үөрэнээччилэр бары биир курдук этибит уонна мин хомсомуолга даҕаны ыччакка да үлэлээбит киһибин онон ветераннарабын. Онон ити үлэни иһин билэбин диэхпин сөп. Онон махталым улахан оҕолорго билигин кырдьан уонна ити балыыһаттан эҥин тахсан сылдьабын онон оҕолор көмөлөрө улахан. Уонна инники өттүгэр эмиэ кыамматтара. Оттон мин истэрбинэн бу дьоннор эмиэ көмөлөһөр буолбатахтар. Второй школа оҕолоро Тимурскай хамсааһынынан атын дьоҥҥо да көмөлөһөллөр. Онон оҕолорбут билэ, биһиги кыһалҕабытын билэ улааттыннар. Уонна оттон кырдьаҕас дьоннорго маннык кыһалҕа баар эбит диэн өйдөөтүннэр. 2013 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Егор Борисов өйөбүлүнэн тэриллибит Дьулуур оҕо биир кэлим хамсааһынын бэрэссэдээтэлэ Геннадий Охлопков Үөһээ Бүлүүгэ оҕо хамсааһыннарын чилиэттэрин кытта көрсүһүүтэ үөрэнээччилэр инникитин өссө күүскэ өрө көтөҕүллэниллэригэр кыаҕа биэрдэ. Биллэн турар, бу системалаах үлэ кэнниттэн республикаҕа балай даҕаны ааттара биллэр диэн этиэххэ наада. Сомоҕолор инники күөҥҥэ сылдьаллар, фестиваль буоллун, сүлүөт буоллун, лидердэр күрэхтэрэ буоллун, өрүү инники кэккэ сылдьартан биһиги сүрдээҕин диэн үөрэбит. Бу курдук оҕо тэрилтэлэрэ аҥардас бу Үөһээ Бүлүү улууһугар буолбакка, Илин эҥэр, Бүлүү эҥэр улуустарынан хоту улуустарынан уонна киэн улуустарга түөлбэлээннэр үрдээҕин үчүгэйдик үлэлээн эрэллэр. Холобур, бу биһиги Үөһэ Бүлүү иннигэр уопсай аҕыс улууһу бу күһүн кэрийэн кэллибит. Уонуттан биллэн турар үлэ хаамыытын, үлэ ис хоһоонун биһиги Дьокуускай куоракка бу Саха Республикатын Ил Дарханын иһинэн оҕо сомоҕо хамсааһынын сайыннары сэбиэтэ диэннээхпит. Бу манна дьэ үлэни-хамнаһы ырытан көрүөхтээхпит. Биллэн турар, бу пионерскай тэрилтэ кэнниттэн улахан государствоттан өйөбүл суох буолан, үрдээх улахан кыһалҕалар бааллар диэн этиэххэ наада. Бу кыһалҕалары, бу боппуруостары киһи ылла даҕаны мээнэ быһаран кэбиспэт. Өр сыллаах тиниктэһии кэнниттэн, хаста хаста эмэ туруорсуу кэнниттэн быһаарыллар үлэ-хамнас диэн этиэххэ наада. Онуттан бу биһиги Дьулуур оҕо биир сомоҕо хамсааһынын быһыытынан икки аҥаар сыл үлэлээн кэллибит уонна маҥнайгы кыайыылар бааллар диэн этиэхпитин наада. Улуус оскуолалара Дьулуур оҕо биир кэлим хамсааһын ылыммыт программатынан оҕолору үс сүһүөҕүнэн арааран үлэлэрин былааннаахтык ыыталлар. Ол курдук Үөһээ Бүлүүтээҕи республиканскай лицей-интернатка саҥа айааччылар сүһүөххэ киирбит 77 үөрэнээччигэ анал бэлиэлэри, хаалтыстары уонна нашивтары үөрүүлээх быһыыга-майгыга кэтэртилэр. Маны сэргэ республикатааҕы биир кэлим хамсааһыҥҥа киирбиттэрин туоһулуур дастабырыанньалары туттардылар. Мы ученики 7 А класса. Вступая в ряды единого детского движения. Вступая в ряды единого детского движения. Стремление Дюлур Республики Саха-Якутия. Стремление Дюлур Республики Саха-Якутия. Перед лицом своих товарищей. Перед лицом своих товарищей. Торжественно обещаем. Торжественно обещаем. Жить по добру и по совести. Жить по добру и по совести. Стремиться к новым вершинам. Стремиться к новым вершинам. Быть патриотом своей страны. Быть патриотом своей страны. Знать, горячо любить и заботиться о своей родине. Знать, горячо любить и заботиться о своей родине. Всегда выполнять законы детской общественной организации РЛ. Всегда выполнять законы детской общественной организации РЛ. Придерживаться устава школы. Придерживаться устава школы. Детское движение это еще дикирих тахтан бирәдик, тах булук тахтан тахсыйок тахтан ден. Общительный кругозорбун элбетер гынабын, хама доҕоттунаар гынабын. Естественно, хас школа бар буолуохтаах паник движение. Виртуальнай эйгэ сабыдыала күүһүрбүт, сурукка кумааҕыга умса түһүү элбээбит кэмигэр оҕону үлэҕэ-хамнаска, айарга-тутарга ыҥырар, доҕордоһор, бодоруһар эйгэни тэрийэр оҕо уопсастыбаннай хамсааһынын суолтата бүгүн өссө улаатта. Сөптөөх үлэ хайысхатын тэрийэр, иитии-сайыннарыы боппуруостарын сүрүннүүр оҕо уопсастыбаннай хамсааһына судаарыстыба таһыгар өйөнөр буолбута, ону дойду салайааччыта Владимир Путин бэйэтинэн сүрүннээбитэ даҕаны элбэҕи этэр. Ону өйдөөн туран Үөһээ Бүлүү үөрэнээччилэрэ урукку үгэстэри уонна аныгы олох ирдэбилин тэҥҥэ дьүөрэлээн сөптөөх хайысханан салайтараллар. Маннык хамсааһыҥҥа иитиллэн тахсыбыт ыччат инники олоҕор бэлэмнээх, күрэстэһэр кыахтаах, сыалын-соругун ситиһэргэ дьулуурдаах буолан тахсара саарбаҕа суох. Кинилэр буоллаҕа төрөөбүт улуустарын, киэн туттар сахаларын сирин киэҥ түһүлгэҕэ дуорааннаахтык ааттатыах, биһиги инники эрэллэрбит, Сомоҕо доҕотторбут.